A dis one food ya, it a shame. Dem nuh ripe. Dem bare. Come nuh man, wah yuh seh bout di duppy dem now? Me? Duppy one ya? Yes. Wah mi fi tell dem? Wah dem seh to yuh sometime? Dem seh some tree broke down a top, yuh know. Mi nuh afraid. I just inform dem. When I talk to mi, mi tell him seh, a fi people a come. Oh. Come yuh. So when yuh a come round here, yuh just mek dem know who come wid yuh? Yeah, stranger. Oh. Why? Not too long, nobody get no hurt. So wah dem a go do mi? Yeah, yeah. A true something yuh a talk, Purcell? Serious like that. Oh Lord, so duppies around here. And dem nuh have no name. Yuh see dem time deh, a him buy dem, a join dem, everybody, family dem, deh around di stuff.